Arnór, fyrsti leikur í Pepsi Max-deildinni, hvernig var tilfinningin að koma hérna inn á völlinni í dag? Já, hún var mjög góð sko, það var gaman að fá að spila svona fyrsta leiki sinn, en skellur að tapa þessu hvernig í lokin. Þetta var svona nokkuð jafn leikur, en það var ansi svekkjandi að tapa þessu, en þú komst þarna inn á og varst bara inn á í nokkra sekúndur og þú virtist vera smellunum í fjærunni, ég helst að þetta væri inni. Já, þetta var eitthvað fyrsta touchi í leiknum hjá mér og ég smell hittan sko, ég held að þetta var alveg inn, en það var smá skellir. Það hefur verið rosalegt. Þetta hefur verið flott mark. Þú ert búin að vera að æfa með fylkismönnum í svolítinn tíma, voru fleiri lið á eftir þá samdi fylkismenn? Sko, ég æfði aðeins með Breiðablik akkurat, það er alltaf gamla uppeldisfélagi. En ég sá betri svona tækifæri hjá fylki, þannig að ég lét aða það. Sérðu fram á að skora nóg á mörkum í sumar og eða gott sísón? Alla var komið að gera mitt besta sko, reyna að gera sem mikið get fyrir liði. Og ef ég get skorað og lagt eitthvað upp, það er það betra.